moi drodzy, co za pyszny wyrób spożywczy. Prosta rzecz, idealna i jako danie główne, i jako dodatek, i jako danie postne piątkowe, i jako danie niepostne. I po raz kolejny musi wiązać się z tym ciekawostka. Muszę się wyczyć pysk. Okazuje się bowiem, że po raz kolejny, tak jak w przypadku bułki francuskiej, to znaczy lingi, znaczy batona, znaczy kawiorki, w sensie wrocławskiej bułki. Takie oto danie w różnych krainach Polski nosi całkowicie inną nazwę. Nie umiem się powstrzymać. Otóż to mogą być pampuchy. Mogą też to, uwaga, o dziwo być pyzy. To jest w ogóle ciekawe, bo ja tak naprawdę nie wiedziałem, co to są pyzy przez większość życia. Potem się dowiedziałem, że to są takie kluski z mięsem. No chyba, że w Wielkopolsce, bo w Wielkopolsce pyzy to jest właśnie coś takiego. Mogą to być pyzy drożdżowe, mogą to być pączki, mogą to być bułki na parze, kluski na parze lub kluski parowane, parzaki, ewentualnie parowańce, mogą być to parowce, mogą być paruchy, klucha na łachu lub na lumpie. Przecież to może jeść nawet całkiem porządny człowiek. No i uwaga, najlepsze jak zwykle zostawiłem na koniec, bo mogą być to ruchańce lub też ruchane kluski. Nie znalazłem, gdzie się tak na to mówi. Ej, mała, wpadniesz dzisiaj do mnie na wieczór? Nie tylko kluski będą ruchane. Ale głupie. W każdym razie z takich podobnych rzeczy to wiem, że na Kaszubach są jakieś ciastka, co się nazywają ruchanki. Mają ludzie fantazję. No i oczywiście na moim rodzimym, ukochanym Górnym Śląsku to są buchty. A to nie są wszystkie nazwy, bo takich terminów pewnie jeszcze można by znaleźć więcej. Także ciekaw jestem, jak wy i jak w waszych rodzinnych stronach nazywają się buchty. Albo ruchańce. A jo idę dalej konsumować, bo jak to się godo, jak się przy jedzeniu godo, to jest z Władcy Pierścieni Frodo. No, tak się godo.